Assalamu alaikum maren soni ngora ga kuni na gara ngani Star TV aro Star FM radio pamaro mi alfa kara gana ke program ni gara ngani re television yaro radio ke di gach aro jawel Yunus English School kunya na ke program lu ke mun rodi no war sir kenga alengor se ga kachana oro dipte ko an kachana sino na ga tipe ya nya office no woni ga tundu soro nga kachamo gombe agari gari kurna mi ke mun ru mi di ya ngam ti kenga mi ma ya ngam do ina kacha lingoro bile tunkarane de député nga kantora bile ona dan bismillah Star TV nuwar mosri CEO Alpha Karaga dan kuni na to gele proprietor nga hajiban ko so na li stayam gonya non ci few ora ko ine ngutu stayam sellanga gele his excellency president Adama Barrow president of the Republic of the Gambia cabinet ministers national members hakka suko terga ka hakka nogondi soni remme soni ka mukano wata kala ngani ora hasukuni based on jam okay bilora waranda no na gatikita office ansina na tandi la gare wa katta kenya wa ga da menyi feeling no ne mosre ke ngani ko no mekina bundu gat yeah alla ko no da bileji tun kala gela nyana député nga anda man ko député ratundu kantoran ko ndanya dangi ngana taw illi kana ko cengina nga kusino na gatige anna kero kya da barne angara ko ben ko kantran ko anna kunyo ko da bari ba yo kan pati ticketing nga wakati alhamdulillah rabbil alamin nati ntokoni bileji tunkara ngata wono kandora ko ngandi bilen ko ben nokondi nan sare sudu woli nan khoro sudu woli nan khara nan bugu sudu woli nan sagar ne kantura kali na korne mo oga korne ga mo time be keni 2017 o sigi United Democratic Party ticket nyai agan UDP oga sigi serenta siki ngat na kharinya kei mando kalima yanda gatia nanti ngamunda na ke korne muru ma ngamunda na ke place muru ke place kiti halle mpameni mania khotam bibe akama nakunya konno ken no khondi sarugar no detail no khondi ma sarugar no golu no khondi ma sarugar campaign promise no khondi ay important yani na ko man khandi bitaxu nga itnu ko nga député agara mu ga député awriani tundu nasre bane sugandi alitaxu taqun taxandiranga kebe jamane ngene dépense kinni nanti masa kundana dépense nda bari kuno nga taxunu tunna nga nunga intaxu boy risur contact tugana anka tax ndu tere matu manna selekita kebe xaga siki na kunkal tanga asuran tay nyana député korna no ko tabane korna ban ko sanunga kenya halle kantora tanakate de bukabe anuga xa ken no kon ciune gondi mona sere bana kotta sagara kennal taxu ngani no ko tampeni ko masa kunna ngani député nguran ke haran na ko nyane anna soro nyaro harenga gouvernement daga aran turna angal ke mu gan turonga annara ko masa kunna ngani turna kedo kada ko ani hamer hunga masa kunna kana kebe ko anna ke andiya so alhamdulillah be roken kizala kamuru nantina kinoy ato a ngomaka asa gongoy asa hinene ngomaka o simmedi o xempol lanjara o katfil lanjara mo wara kay ñida ngandi jongo ben non te o gana daga gano sa ko gana place kinoy o waduna o mo ngani ngay noné awrene kay o taxé ana ma khairu sabati amma khairu su tenye no xondi ora kay ñaga Allah maka o fallantar lu karagisu o dona taxé ngara tampebe ñino jegana gilno sino sine ngani palla hayn na wanyino hara change changement ñino dal namuna kay soro mbire mo wonna sanse soro ñanga hanna sanse soro fami politique no gondi an sanse o gani campagne ora ko nanti kantora sezone kantora kenya maso yo yuar ko ñay wati bara kantora ci ngatani mania ama ho khusere kenn ki laña tankar sino karagi kantora ni jamani ya antu ko amay gambian godde ken tankar sino karagi ni tax to na ka tax to ke ma sigi rek
sabu na ngay tak tugana wajibi an kam ma daro ngam ma Allah right ngam ma an kana claim rek betugana xala honna sa gen kay xanin tundu ndabari ma xanin ñen ndabari ma xa im soron soxla ndabari so yakuni sorway i badaydo masakundani angane xenne da xenne angana gili da ngeliya so Allah ri xamne kundu xoni ina mansa bata inta baka mansa halle so gata ko ko nanti hakillo hakura kasinta kenno kuide ka mo ya sabu nan cigina xabar ko wuranti kuno soron tola hen ona tuni masa kunda cuandi golle kay okay ku jimpi ngana nga ona sigi palmen no gonde ona wona jingo osroga kuran pinga no nga ona sigi palmen no gonde kuran pingo osroga deja ora ko wutna ko ina ngani ala sa konsako okay anga ke campagne no anda kantura kille ke bana uba anda ke ni promise kenya ma mani laidu kenya ta aro maindo mainta aro kan kultuna na minya aro mane ga ilanga ta ko anda kunyo untimale o campagne anga tawu time inga tawu brambe oni noiri o bana masigi wotay ka jikanya ngutna kiningande ke tukara lemede o jikko khoni o ha dangendi awe kan curana alhamdulillah rabbil alamin idin dangendi igarin dangendi so ni gonda kanya ko ti ji nyawano o yona gemo kena jintum bakanga hammi be gino ke kini kondi kemme hammi khore nday kemme hammi khore nan ko to harin kemme do ka doran kontuya ja kenya na khirse maga his excellency president Adama njigara hammi ara tu ni garanti ke kilirin ja woni nya ko nan kudan okay déjà toujours daga na nobari wona ke lehi ko ngani hanki te kan te garanti alla gana bayina horonto xana no gonde xakel na barne kenyan cigi aga sigi kabbe no xana konanti inta kontra sign kille ngolle nyaagani gambe no gon kantora kille ngod bari siyo kelaaru koni hora humbati seba ko tay so an ken cigi dallo be nyangolle ken auxiliaire mania gelli o gar palmen no gondi a jomen dibet su wala kille kin ko no ngania o gane bo ndabar ni tata toujours ona ministre works na trinanti ke khas ba telekun o ko khal takna minne magat no ngani antira grand kita ila khas gida china president da e minister kay naga china naga nonga minister of foreign affairs in naga na kille ke négocier parce que already chinese unda kita baka president kan nga xam no campaign no anti jaka ke kille na watte ñay kembirani president garay foreign affairs mi sangirni nan daga alo china masawan dawo na kille négocier on behalf of Gambia on behalf of president khalsinga kete aga dibron ko ben nokondi Gambia kon so nokondi kuyeba Gambia taxi be kapmeba mansa kunda allanta a use no allanta spend ni anga mari jamanen ndungi muri jamanu wala muri mania o kwanta ko jamanu na nonga o kwanta ko Gambia so ga nonga xanne kino ko maka ida xanne na kimay o gana dungi anana burke use hari ko nyaga nañ andaga nari mo a pour palme no gondia siyo ndesana kediga me la xam li ngay lenkay xanga record lu pay palme no gondi digame ko tono to tiga le nyagan digame ko tono to na sorom pak lu ganci nantin kahoy ona make sure ona ke xibare xasi approve particularly for Kandora base you are road de bima kota kille ki xas ke dari bangi alli ngani de bima kota ala da bitu no la linga ngani ha presenti ndi an xanne ci sigin ne Kenya ni na gerne base makoya o sigara ni Kenya sigi namba sakunda dema hami bege nan sigi na golli na xabar ko succedi alhamdulillah rabbil alamin oda onya sabu ya ke kilder Kantora birjun bari kilun bari kenda andi kan kanen ko yiti kenda ngi halle gelanga na ko to na detay asuwa ko aywa kenda ngi halle
ora masa kunda engage bari oti oni tundung haranyai igara harala kan no gondi haran tambo ni ke nganti kille ke bari den no gonde andi kapati ndo sendanje ha ndesan keni surongati ha dawo ngati ndamu diaw no wanti ha dawo nekil kamo ilangi ngaya wallahi gella gana ayara kille masako do yenganta no gondi ada ne ne ko dokta nay kenga eti yuarare qasem mentadi ko asem su dama na kille ga bu yara ne man khani kenni ga marna suya kenni section de alambaro kenyanti kille mbaka do mal sunu ko nak ko tal no gati tu ga ngati kille mbaka immi no gondia abakadia to dabul la ko sunta kille ga defar ni araq sunta kille ke denye yuarar ila kay wala tan daga kenni by force nyani e gara wut ngol lebe am bangole na barni president gara wut na appoint as minister qora mu gati ke anda kille ke no kenna soro ni hakle sitan kondi ko yiti sewe se ga khas kan ta nyanda ayda ken Allah destere seri hakle Allah destere su ko visike am be president am mar jamane am gole tere wure ndan ke daga xibaru ko ñim rega ora fa velas nda say na ari angana ke rek bare anda hanke bo lakenta ma na national comme ministre xalam testra comme visike asem be gamna de ba adiga mo asem be gamna su kille kete le ñani ay matale bansay serbe siga dikile nga xatu do ko no xondi kendi amariti aga na dinga su santi ke aranti gananti anga diga mo dikile akote igara bitu ber basse aro yim baydi ngi akota pour na tunige ante harsa ino ho buletun kara serani a wakante de kantora ko nangani serani ke kiligari parlement no kondi diga mato ho aga mako parlement no yakina kota law sen dabo ande ko na si nanti ara diga me kono nga soro wan jakini le dikari yo atindi tiga se brami tiga se xantante tiga kadi nda diga ko parlement no kono kadi lanta amin xalen ko ana a forcer ragen ko no len anda kon ngenu da bana ngenu jang da ngenu jang okay bara singman ni mare moy pana Star TV ay ni bile tunkara sino nakati office ndi ora konti mo bagandi nyana me oro diptenu tuan kachana ke bilon ni katake kantora ro ke kille alle ajame utenga won olli katati o kantora suwa minyani yani Gambia suwa me kengile wakile ke alhamdulillah kille ke ada wari sini olli kata kantora kille ke alle anda minna do minna tana dabari kantora no gonde aro anda mani development na yiru way tarari kantora alle content kantora min nga siri ande bille ga campagne aro promise ke ay kagara ya rembaga siyo president baro golle agana xempe kille awase daliba singare kanko angana pakle nganji sino tambi maharato tambile sina halle wallahi kantoran ko ayri kati ganoy amandi nan dinjigiri kantoray angana girdo koyna mangirdo fantumbu mangirdo kasikunda mangir garawol mangir suyol nan tanga tengene basse angili wuro 4 de matin angili wuro me kan nato ma wuro men karago na subahan challi haranga na yanganta anganta katta basse ay kun ambaka basse haranga na yanga iti fajin challa na freng manangriya angilia na subahan challi modu ngala assalamu alaikum ta anak bedda kan ne xeje kantran kontan homa Kenya hurte bureki su homa Kenya kilen monen ngani dingra malam ken ngani ka kilen bon ngani leru sikki leru na danga kilen ngam basedo kandurana iwo sebe gal lif ken no gondi ke ko tabbi no gondi ken ngana wurnu kilen no gondi lante impact tanay har sare ma ko kunyandi est-ce que o ko wara du jirante ke warni ba o ko wara guranguro ne kilen no gondi ngay campagne tambe labe ngara yan kal campagne ngam le ngam tum nga piko piko maka takoma
na ya wutu ka dare kombo billahi wal sallahi angara bo ken no nga sawu wara campagne sina kille ke do ke ngari ko mudi o ko le la ala do khairi on li watan angara ko benu yawa so déjà kille ke lanta ngatna ayem pran ko lanta ma ha kempalle His Excellency President Barrow lanta tugana kanturan ko atambaro yo madura ngili o ko marumbe na utambo tuga European Union igatni EU a sponsor million tammi euro nantana kilum sunda bar kilum suga debe na kan tokkini mei mal ko na kono futa nyomo mare ma ko ntere ndaka ne hono ken no kon diga takasi 15 million euro a katunu kame kilometer golle ken kame kilometer kenyan xawaran taxandi gambe gelli kato makoyna fida roads angale ngati fida roads okay ken kille taxal lenga minister lo engage nantire kako nyen nyaaga to halle buru toujours sanino kambire ba kebe hatna balam job yeah aynu nga nanti kantora khotam pigis wa hay kisbu kay no ko xama ko ma ko nasu ananto ma ka kem palle president ki andi president ki kan tontoro khadi ken no gondi atura ora identify na auto ankara sudu wali na kenchu na daga misra bambar yawa na daga nyamanari na konya kose na daga sonkunda na daga bani na daga kasukunda na ntawo kandal kundai na ntawo ko na bedike 30 km nyanguti kamen no gondi gamba ko tara tanjiran takati siyo kanu bran kan no gon so anya takani ndana ke alhamdulillah rabbil alamin so ken no ni yilengu nandi boygada kinde ken gondi ngara takbe ken no gondi de bondere ba ke kita kendi o langu to kadi nanya steering committee membanga kinde ke projet ke badis ko sum balle a contre ba sa palle kala sayne minna wala sayne taweno Karaba Beach Hotel wasana koda a koda riga men kininga nan digamu kille ke mun ha pour ko dara dépense do no na plantide na burki ga ro ko be kay kay dibte astro ngam mun na be tan ko na hakija ko na xara ngani pour na bon courage ki ne xari ina gol tan barke ba xurki digamu kininga kota wa kille kan walti kenni imrawto khore kandro no gonde right now ken kille plan de kay minister of works yalli na manan lay warni manan xaray kem mana ken agen xasu bu ko be gouvernement kané da sana kan His Excellency President Barrow adi minister da hero barik hero be nyana ngranke hoga mo do nyai o se kapere ken gille mana angana ko itne kambo angana sanso ko gode fol pomot kenyam bakal mo do sukal sansinga ken gode kenya kapme kundu agana xebu i wari ma lo kandor killenga so sudu e kan e misran ko ngari ko do ba do nari so kenga girno CEO o president de yala yad ni midi people stop wala mi tingira fato toy ndiga ma ko zan de joronde yonkin champol laqay xodam bi ngi ma yo ken mania ambulance no magat peñe ke lemanya ambulance gas restro ke kilimo ko raso laki wa mun danno de ma ambulance ala la ta kota ato wana ille me yakende bare o ille asikwari ila bayne garawol ara bayne ne fatoto ara bayne koyna kesuma kantora kenda ngi halle kadi soron ko re kataranti hari ko regen
ne garden ya haru ne empower ada hodenge garawol ada hodenge koina ada hodenge sudugol ko nya haru ya bere xebe mur ken no naga benyande wo kasu kantora de harsa kenda ni halle ay le sikki khadi no hasa jinkara la moy alhamdulillah rabbil ala ko nya bokk la won son kunda the same thing right now rikundu wagara bohol drill 3 cluster village ana palben para min san samona gagari nan tragari kusuno temanto sabi khalilu ya tag diganci gindi la papum chank kemmen nan tele jaw ku nday kata jaw ku na madina bala sotuma fantumbu kembi na kaka bara ku ndaxay kemmen nan lo bara ku nday kesuni kan doray recently kuran karanga ndam minister janganti 2021 no gon sala kala namunda on this world bank khas bet kata kay o buga selo ratu wa munda kantora takkan kebe khatu ndoy so anke project no kubenu na buru de gari nan security da kurti so anna lo kunya batenga na di ngara ho mu na buru da nefza na jana tape ngalle ndina o xal ne kan ya ko anna ko kinninga ke no xal nan ko nan ngara mo nanti ida wol baga khasiliti ida ni rural electrification project ndam ministre janti nga mo nan ni nga parlement no goldi parce que quand on ko ndaken cembe kininga sere sulla ban andal sam mutin andal nan samon andal ni nga defon ko benno ndal ni no defon ko benno gondi de yiga to kantore parce que kemba sakunda be dangi jama sakunda anga nay a support wani ala ko rankina anga ntore ngana to ko kinna kemba sakunda hari anti wakna suya so kenno gonde ari addo benta kantora na dugel sudolia maboli banna ma pikadus kusu dapringa ken kura ganta kiyenga be ko ganta no wonde arno nga listen to detail do so mo tro no wonde before end of the year 2021 de suwa koni ana kura gata anga tan na soro nyana ngene arun kunde gadinu da hawle ma so kenda ñu halle kadi o ku menu katti fillandera ke tanti masa kunda khalle o ga sigi na holla khon konko nanti li ino dema honnan kayuna e katti nganti wamunda tournament sponsor kibe to ngendi nda khasim muru tankara wi ngal na kenya tournament organize kam to ray kenda ñu halle timundi approach football jasino hodaga same hodaga misra bamariam hokini suduwaya awanu ngara tama makin hiran oda hodenge koina so toujours honne ni na honna ka courage ni dema yakatno wen mobe right now nda minister of youth and sports ananti namunda saudo kisina kala ana likantoro ola dingan ko ay mini stadium khoje pakun wesful mini pakam ma ina amman dabar kandoro honna ngani kebe katnu balon katinda baran angana tuma na antano angana kandoro antano ayma basay so namunda mini stadium daga kandoro ana ken ngaram plani nda kencha kata a khawar ni moy warsul comprehensive plan for a ministry in Kantora. So nkabane kay nan sigi soro ngay ni xotam pinunko kenda nga halle o yimo gara bo holu so alhamdulillah rabbil alamin ona sabiya juma be gay siki fatuto na kara na resource muru har say sonda construction ora ame juma sigindi kaskunday na ñille ken juma ra xalan ko bencara man marasan ko bencara o yille xasabi xalilu xadi na dono muru na pombelo kaw kasno kon kaw ka pombi magano bohol na ngulo kan naga sare hande ka hotika bohol ngano gonde right now recently ndo ame fundraising right now hibe kata $5,000 kembo on the Kantora Charity Foundation go de mana pour na de be go be go na kanjambu anga dan kebe kun dangar kanjambu
ngamunda sado next month no kondi ko kana try ina gidam boton jijina ke parce que ila ro khasa kato ya ngala jiki na kinisto nya ko ben pasana nanta sa jari ya Allah golle nya hakani kiani ngana ke ko re na barkan sa wonde kantor charity foundation nagan kantor mi suwala ko tan bisugula mo wagra sigay ki atay buga nya pekadusia igara le ke bunu baranga ke ka hobane me konno kantor charity foundation am angri an ci ken ka ngirin sigi na de support maro nga support tiga nga support de manga na kasu na kinai na hike tuyo masa kundanga kende be sikke minister of defense masino khanya sabe tanu hilo telonga de be to mbugu ato pikadus khanya gara kurumba gara kuta so ni kan de nyan so o sigi daga ne wurno kiye alla ga durke ngase so leba na karni xawna sabe de be to mbugan sirna ina tunya anti khana gam be ndam wona khay har khada bro ko ben gondi madama kantura sa ndam wona so déjà kudi me ndu khawara wala ko ngolle kantoray okay no fam so recently khadi ndam minister of women minister of agriculture na sahananti choronde khotampi yogo ya ayani margo masuna namun nan ndema nde kantoray ati bilanke hoda meta kantora dina kantora na kantora gale palwendo golde alhamdulillah ba ana barka mason sikki bayanda sudol bayanda koyna bayanda grawol kusu handover so alhamdulillah rabbil alamin kayan bileji tum karay sino na gato office ndaje ko gombe gona so bane kan to wal sa ida sino karay ngari timen hibe gato right now ngal ya kebe harsa na to lu ntaway kenni kilu dan do kantora no wonde minna nawtu kusunu ndaga taw garawol ya ndaga taw sami hankan kay alhamdulillah rabbil alamin laban ngi men ko ko tikki le bara already man ha bari president nandi laido ati andan kalu na jom bile tara na kille kada barni ika da barni ando ko na ngallu serna garo gara khanda garna garu na gar balo na gen yo adan na kalu na gem ti khakuzulu garawol kille ndaga wala same ngar barni ay ndax band kenya parce que okay kille ga giri bedike anda garawol kille manya siri ken kille manya garawol de xor ñay so xara man am ken kille no hamne c'est big priority o do ndana pour marot ngani ndin kan wala jëm na ko nanti ko kille barni mais kille man men ken regarde les 12-13 km wala ci rek ngani no garawol no wonna no kata hankanden kata hankanyen yo so ala gino hidege pambe ken kay na wulu jaw kunda nga wara beli banna gambia xambano ñe na français ñe beli banna kana kantora 10 km déjà dangne andana ken non 10 km 10 km ado ko ina yeah so ken pambe xor ñe ken nga halé na wutu misray ndaga taxu lamoy parce que nonu lumo ñay soroñi telu nga ko siri wala ngil da very important ke ngaradino yo misira do la moyna ci nga dangi na du kasu kunda kata pikados so ku killu imar siri ke magane hari era kan su d'accord na gollen man kaniya well nda CCO wana engage 3 the current CEO of era council na ko ngan senantena make sure ana ko killu prioritize man sa kula tra government ga killu de barni ado hadi ko legen council ga killu de barni kon khawadiya so na try kon killu de more of council work kun council ngol le nyai ana try ana kon killu de bardo ngane khagel ngane gana konto still now wa man sa kula qilli yuru kon killu de barni kon gul na ko to ma siri so kira dangno nga hammi yo wendi already ngamunda an dala sey khawala du ko ben nokondi kenni kay ngamunda ida fatoto na dinga hay kantor nokondi fire service station an na kite kantoray ana kite kantoray anna wala hari be ngaro ke kine nokondi ucindita beddintire kile godon tanni nay men kari so kuni pam ya alhamdulillah rabbil alamin khawara ko mobe la tan pinta kandore al garawali aw ma la khayay sawal fo way gilli way dabar no right now
ken de bo katinga ngatu de bo katinga nda ko munda pour na lo pengi kitiga bo do nokon ndi mananta loptane kitiga be kay mana mania ko go maka oni kendondi oni upgrades e ngini mayno indega major hospital ndi ken ki ngana mo honga ha de bo ngati loptane masa ko doran taxara ben xey kantora loptane na menero minne kantor right now huwa garawaliya huwa fatoto huwa koyna so muhimmanta anda mane gara wari kum loptan anta anda mane ko gani ikodan binya wawuno minister of works nagan minister of health nagan ay wasaru nagan noka always ida ambulance no kita ida sasaru ko kita ambulance no mena kantora siko ko na war xali wan ke dépasse ko mara kundu SAP inshallah igana khubeta hotel tele la kantora jange bana kusutu ken nako duza ko ko no jikenya ko so ga jikentan ngitana andi annan ka boro bar nakati fila ngara okay andaka da bar wara ndaki golle su da bare andara ko min konti kun kantoran ko ni entre ngari ya nganga mo se yalla ji nan to ngono mama to mo se so sino kragitana ay kay pakka sino kragri ke sino kragla gari kay kenya kantoran ko anji ke ngari wa wam to kadi wanan tibe anna wo ka ko ngolli wa bola khogara ko mo ko mo ko be kantoran ko ta wolde yam ji kenko don harsa on ta kan na hadi nambo kalte nanti wa munda pour na korno ke muru hadi odo goro na da katte abrabe gel gana awar nanti yes askay anna place baga yo sagan no gel gana awar nanti askay xama place baga anay allah an ka beray gollo gono ngara da bari kantora kasulo nagani kasulo be khanuba an konta an sigi ba an kasulo ba ndi susuriti kotadi nurse studio na training provider ngani free of charge na sorda ngani na make sure transport the phone na kini host ya ngar no ngam pass everything ina project proposal writing technique ngara angana kasulo ngam man nañu xana ñu ko bar den institution cha project cha kamo what is template ay kamo design kamo man xa ko bindam so ne trendy kesulu man nanti bretu garanta asula barni xawon ko ganu nga as kasulo ground no gondi ronka heme o ma pati hayde wona ni ke hay kantura hay ho katte filla ngira wona no gondi kutana Allah ma okay kutana Allah ma Allah na golul timbangini Allah xana nga nun timbandini anken nan kam bono barta anna kutu ampinto Allah ma okay yo xagira ko kukundu ndaka ndabari dépense de to kamba dépense ngi nakam so wang pak lagi nan ci ke waga ya albaka no ran ci sabuna wa munda na make sure o kontu hono gonde atiman kana sama ngana sigi anga ganyen alhamdulillah bo udi ko ko ni parce que o ma na hamburu duro kan ko na oro campagne ngi na xoni oro kati fi la jar ngi na xoni o simbe maka o taxe may ngi na ngi no lenga okay parce que ora xeyri ñaar no nga as op parce que angana hay khadi hari soxen karang khadi o ma mungiya nganyir no nga nanyene sekonun kara sekon ya tiga pes dingran mi kara tammo ga ma sakgal seko gabay nan cigi ni suri vitalize khadi na stockton ki digna community pendi na lini garantiere GCC Gambia Grand Corporation na make sure na pendi na kunta muti waxon no xonne right now man lo ken no xondi ki jaban nim pigagri on tam munda kaltura ke sugar ni ma basse na li tabbe jaban ne bodo bana hilosi koy anna ila pass ne ki lembanya so taxu nanti hey you know what ona ku CPMS no ku corporate society be ganyo gandinga oni girndi on daga bu xasu no gondi man xan ci ya kara tambo ba tambo diba gal tambo ne on duga tambo kay wa gol ni sino to waxon no honde ko tabe ngari su lagati nga second ni gisuma ne won so ya ita turi iti yalla yo ku ko randa gurde khadi xama ko tabe ngari basket nta won brabe ira khas claque ngari awa tiga ko surprise so ona jabande lit no nga at government rate $750 una a supply kan jigi hari ri khadi o ma xam pe second ko ba ko te bana ngano iri ori support khadi sri ni lidere ni garanda letrantana après dangani ina akini ya khanda daga okay stresu anga grey katinga anga le nan dema sikana ngania okay
oga noari mo siri honorable Beleji Tunkara ora wari anda patin kuti so kem waganda zadla sik kampati walhamdulillah rabbil alamin man mo wara ko namo be kanduran ko ido mansana bada mansabe surtout mansabe gari itu kantura hinya kantura aga wari bi nanya président be kamo wota dangani arina ko cem muru khay ha i khara ke benya ya tunanti oni horo nyai o wara xamne be kino dagirni kenn ki yakuru man sande haga ne xende da xende kayen ci his excellency president Adam Barrow in 2016 election kantura ko cebe ga hitte kataw ñu segi ko ci jampete ha ujunu tumbiro ho adaga former president Jammeh kes no won kebe garo president Barrow kes no won na madangi ujene kes no won ujine ko ci ujine won a xenu no ngade mo mo amungiya askira ngani kenga nga tambol loy sasa kayan cigi angana sikki waga an cigi kampati tiketi ngata waga Allah gana koy njegen taga par suganni kadro ko nagande ko tere katiya nanti daga ni daro ga sikki o modu kini patiya o de kata khaya oti kagalo on sigi xana pati beno han suginno iton cigi ke pati lan kem pati lenga ha arokata ilo kata ko sabuya idan kata manyambo ilo kata ilo saka ha malata ha sa ma sakma kono peut-être que nda ma bo mala sa ndinga letra awno nda ma bo na keep file no ndi ko mané galli be kana gri ana para wendi namba kana ko nga ilo kata do ke sabuya président Barrow ke président ka sabu njaro nga hodan be parce que man khani a rotu a golli sasa patim paka sigi NPP so yaran kata am baba kan naga minna anda ka hangi dai lenyu so ma ganya ari kan cigi dan del ka hay ngada ndaga no ga na hasan an cigar gani do so sen henga so déjà kantoran ko ngatu khoni lengen ko tage kantoran na takasi support be ga NPP ma kanunga apple ga patintano nga ngidi men ko nganti an kanya brantenare okay padu suma bere kadora nga NPP no gol so kendi technically kadora ko ko be wonu nyai kadora ko na NPP o kana NPP okay anje ken NPP waga alla nga dungi gano sagara nan tonjigi o sikya okay parti nga na tinta nga ma NPP ata sikya ato kadora ko ma kadora ko no sagara inga dungi en tonjigi no sagara on na sikino o sikino okay ana simana no sire ngana si anda kantura ga NPP anke ndo ken kamana kanda dala no chiti alhamdulillah rabbil alamin o jikko al khoni ko ngara ko na mo be o do so na sigi kanturay o wara golle be bari kema sa ko ndawre kema sa ko ndayna na patintan fom khadi yiro no sigi kem patin khay ke khanya sabu ga ro khata ha masala kanturan ko nga nyara do ngani sir ngalay okay honorable jeda wona likata ti koina ma koina ne mlesa gara wala ma koina ni gara mundi wala wari dange mundi mo ko gomo sira anda manya koina ko mi gange mundi ko oh well alhamdulillah rabbil alamin koina baneti koina do gara wala ni noiri ngale ko ngani ndaw kadu ni yakatiya parce que koina manyi ga munaba ka ba siri suro khaniya inta opposition wal na president halle yo halle o wara kay o khado hondaga da katiya ona kin honna kayunga ona yele na masinkin ya kharunga ti document to ko akota ida khanoyon koy akota nda kontane kitanonga masaka yem badaga nga kontane kununga irgi bane so anga yo aldi kenji kita anya kenji inshallah gana warnanti wara deserve na kinno ya so ino gemundi siri honnan ko mbo sembe nga no gemundi alhamdulillah rabbil alamin tamuno gara wala khara kemme ner bari na honnan ko mobilize masingumu gelli khara ko boga masew ngal lakhe wajuma kan sudo le anya kemme kendri ay so khal nga right na uma hando ba aroma sallallahu alaihi wasallam boga ta wadalla ahame
dire khore bar no kadi Tunkara Kunda ma jagura so alhamdulillah rabbil alamin okay kan so Allah ni gada kita man daga mo gonci ni ga wati alhamdulillah rabbil alamin angara na mo gombe amma nge so ko mo be xono o jikki wadi o le nam pakkel ngan xoni o ma def wari xagel daga nay defo ngoy i maga ya goy ana may ko no kantra nguda sasa kantra ko hogi mbana ko ken kay nanti ho gam pay ni ci wakati ho gam pay kan nanti kantra ke nyaga nanga debe roxe debe dinka njike na so few o ma tere bo sere no kon ko asuna ko ceke agula asuna ko ceke agula politique no kona anke ni da so few amandi amandi sere bane okay amandi da so wa su khilli asuna ndogoto ina li ina rally behind NPP president baro pati kuma be agara sigindi pati nyime ma har sinana asar le muhilli mani do kan may le ana kansulo kita ana député kita pati war jagante kadi so angenda mani okay anti pati war jagante nyani atare ay asike agar hiben hagan ben ko ngaba gantu pati right na ajidna alla ko to ko ban khani angana kana kasiren kitan kani soron jike ngana holdi ken barakenya okay ha only kata soni grando wari kamo politique ndi o daga mo wonna kamo politique soni ngara on ga may dabar ni politique ndi aro ngara na kamo politique ndi because orai groupe nu ngabo sasa ya soni ngara mulenga honne deja ne soni nganye angati soni ngarata alkatoy soni ngara ga wonyo man kebe kesun tatelle kesun dana kananke kesu konde na halanke monan dunge mbena ona me batu sero sunit yakene barne sero su kata kota ona me batu sonin kara on xawa golli man me raga mumpina hena ona kende ba oduru nax sonin kara chance ñom right now president be ga taxunu déjà sonin kinyen anga daga nandu ko wara mo sudi akena ntu na ko andu ya sabuna horandia anga da katene geni ke gani kai I want to the most informed pastor be atron ko ngani honde na gambe no lenki aga datu antilla ta me ba na diga len ko kasan kame nan tan tatu awatu na ko danyimme anga ke be ko no mesa ayatu na ko tan qabila sira watu a horodia awotu allantay telta ko ren diga len ko ngani ugana la hina president dema kidamo ko ndweti kesun dana yimme kesun dana kananke so nin kara nan kawallen ko dake gelle gene wona to la hina president dema onan dunge nam batume halle right now politique no kon manu magasi embi basse bileji tunkara mpawa muso drame so nin kara sun kawarne frank nan bambe ki halle kan nikia leba ke nono kembe barke xabar man ya xawu ñan taxo ina nora kan ti ku do xara ngano ñay in sura ngani masa kunna no gondi ngaro kan politique no gondi andro politique kara ñama politique kara okay onan li onan kawme on bambe ku halle kuno ge sekata president xabrambe na waranti xa sankententa ni ya gallo na xaya soron ya xel la xay ay mentar ka waxay o sembe o daga kane ke politique no gondi sare suntay aganta na mebatu halle only dome ke groupe na hantay akenya odna kula tanfia ke ni gandinga kulum na groupe no ngangabo ya groupe ngabo you know I mean you know groupe ngabo ke groupe gandinga sumburo kadi gati katiri he ya kati kesige ma sumburo kadi so Allah tina sunni sumburo kati halle ya right now moment jay ay president ngare hunna ko president anya naman sanuba anya sidoba anya whatever so le kana la mi hawna sembe ba o susun xabarne on the umbrella body of sumburo kati o sungara kane momenja anya ni president ngare sido gari yang kayay ona ngara kane ona batu kata kota magasi politique kana kenya ne aba politique no o ya kenya ona batu kata kota bele tungara politique kana ya wakane ona batu kata kota mona ngare dunya angama dungena war ser wallahi serata dungena na warna batten
anga ma dune na warado sere anga ma dugene sere batu su sere khantara na khabatu man nan dugene sere batu man ke groupe ga bondi ken well Soninkara ho sunya groupe ba ne ta asuwa munda ntoko nambo asuwa munda kana ka ku Allah la ko kana ke ho mun ntoko nambo ho munda na fem idini katen kembe ora ke bakari kam mo ken ona warado ko katia ona li mera gemu president Kenya muro maka onya bane o nganu nya bane ke groupe gabe su na hande wata be kamma nganu tan de tan den bayro non tan ne mona ke bina jara andake cross of course so galle mi ro kay o do mina ko sunga ta ko anu ke kacha diga mo tegano ko rangel la simana so anna man misalu ko ni soro ko ni Soninkara kendo o ke be ko no ken ki ay nanti o sunan ndrogoto ko no Allah gari war kane ko tabe oni batu kata kota o ka nyu saru do mbaxa o ka nyu xir summa onan no meno ko ngani on to mo kitano on kumbane soro ko ka kanto no gitino ko ay no tu ina waride wala mboto de Soninka ko mena kanyu kacien ina no batte yai angana bana ko ta so nyarni hari politique no nan katu mona kutno mona liana ya bane hayra butenga rosu ino sanfi hanyana terwale na ko bendage man ken chababu no kendi bana da ko dia asuni mona to asuni mona kananka ko kesu dana kale kesu Allah maka so ta kanankai ko no kana ko tabe ona warde battenga wa musadara ma brele Soninkara sik diranyal subro kat ba Musa Dramé place ma xor na ken ko Soninkara leg Mohamed Ndiaye ce président youth président place ma xor na ken balek Soninkara moy maga de président politique xalan xale karanga place ma xor na baga moy ma handana kaza biletu ngara kaza kundunga so alhamdulillah Soninkon nan kahime ona burgum nan kahime onya bane anda mari wari ko ngara an kati hore ngare ona burgum yo na burgumu asusun kahime inya bane message ko ne anna ke message ko yo toujours harsa mo ban ken na burgumu go magal alhamdulillah Allah gara khallen khaliya ina me kanu inya bane president ni me kontana ken gondi abut sakade ken gondi aga ni wari igara me kanu nya bane inya mare mga angana desan awriani kagana kay kagana bane ikanna bane ma bayna ganya okay kay wala bu legi nak kat attaque ina bunu ina sare mo ko ngani odi groupe kay wala he kuni mara muñu kuni banu ñay ay ko na tunguru ma xante ñi jondo won dian okay o wona ya bane sorna kanoy na bugu ya bane nga kat baneta asom bakan nankama logo Allah ko no warni ken exemple ko men toujours ona barkan sagondi CEO ad proprietor wajman ko soko ado drote be gamay Soninkara watu okay ona barkan sagondi amin ogida sabo tunkara aka drote be gamay Soninkara ron wari ona barkan sagondi aboka jawra yo drote be gamay Soninkara watu oni noire okay what is important Soninkonga ona nyaare ona mekanu ona nyabane okay ke tagande o khirnda la kondi no ari mako siri so hechi adibal ko sogara ke bari Soninka lamun nga debno ko lenki wala wala wadi aseren tayre lenki angara gollenya politique no kondi nan dangati ani ba parce que wari nje ana time tasuru anga sega felibe wallere amal ninke ba ahulle ba asalan ko leba kega benyande asusu question mania pour président kanda kay hayda isugona kayime na effort ko effort bani kedi xalé kawme kenya do lan xoro siri dina banam ko kay okay tamu nyame village Tunkara digal lagare kengani pour ganda parti bane na inta ko me kamakan na ma me gajangundi foromu daga ken digal lagare well kubera toujours politique mariti fitna politique mariti me sarna sare ko konne khaganta akhira bane a majar nanti makana me wartiya makana me ka makana me butoburu Gambia ta kana no kana qaduru nya kana me khadi
anno ko wona kan jego murunde jego haban so déjà on a ku kainde do ku loxe bu dur naka on a make sure ho ganin daro nyay halmaram me allan daro ngama kebe riti loxo entarti daro ngama ho riti loxo entarti so déjà on a kede ko kala suya nanti an kadu tere daro ndo anga tere ndorta andako noare mo sibile mare mura ko akida time nyame frame wa ka kida lengi kachanga kengani Star TV aro Star FM radio nga wara ngani sere kunda tarandi kanwari ka ganya alfa kara kanwari mo ko site ka inde ngana wuron kare ngabo